Helo ac i ni Biar Dewis um, heno gyda'r Urdd. Um, heno fi fydd i'n siarad i nifer o siaradwyr ifanc am yr etholiadau seneddol sydd yn dod i fyny a barnau nhw, um, yn enwedig am y lleisiau o bobl ifanc a pam dylsech chi pleidleisio. Mae gennych chi y cyfle bendigedig yma am y tro cyntaf eleni fel unigolion 16 ac 17 oed i pleidleisio am y tro cyntaf. Felly ry'n ni'n mor awyddus i glywed ohonoch chi. Um, gallech chi um, siarad i ni rhwng um, trwy Trydar, Facebook ac Instagram wrth defnyddio'r hashnod ni Biar Dewis. Felly, ymlaen i siarad cyntaf sydd gyda ni yw Erin Owain, a mae hi'n asesydd risg newid hinsawdd sy'n cynghori llywodraethau, cwmnïau a banciau am sut i wynebu'r risg o newid hinsawdd. Erin ydw i, a dwi'n asesydd risg newid hinsawdd yn gweithio yng Nghaerdydd, ac fel rhan o fy swydd dwi'n cynghori llywodraethau, cwmnïau a banciau ar sut i wynebu'r risg o newid hinsawdd. Wrth i'r llanw ddechrau troi ar Covid 19, mae'n amser i ni gyd ddechrau meddwl sut fath o Gymru yden ni am ei greu. Mae pwysigrwydd tystiolaeth gwyddonol o fewn penderfyniadau gwleidyddol wedi amlygu ei hun eleni yn fwy nac erioed, wrth i ni gyd droi at fapiau, graffiau a data am gyngor ar y pandemig. Ac eto i gyd, wrth i wyddonwyr weiddi ar wledydd y byd i symud yn gynt i daclo newid hinsawdd, araf iawn ydy'w hymateb. Mae eleni, wrth gwrs, yn flwyddyn allweddol, wrth i COP 26 ym mis Tachwedd fod yn gyfle i arweinwyr y byd ddod at ei gilydd mewn undod i daclo newid hinsawdd. Diolch i'ch dyfalbarhad chi, fel pobl ifanc, gyda Fridays for the Future, mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i greu gwlad fydd yn net zero erbyn 2050. Ond un cam bach 'di gosod targed, rŵan mae'r gwaith caled yn dechrau. Ac yn fwy nac erioed, rŵan mae angen rhoi pwysau ar y Llywodraeth i ymrwymo i dargedau llymach, i greu polisïau gwyrdd hir dymor ac i fuddsoddi mewn prosiectau blaengar a theg. Sut 'den ni'n cyrraedd y targed? Pa fath o fuddsoddiadau? Wel, mae hynny fyny i chi. Eich llais chi fydd yn siapio penderfyniadau'r Llywodraeth. Dyma 'di pŵer eich pleidlais chi ar Fai y chweched eleni. Ydych chi am weld y Llywodraeth yn buddsoddi mewn diwydiannau gwyrdd, glân a saff, neu'n buddsoddi mewn atomfeydd niwclear a fydd yn cyrraedd y targed yn gynt? Beth am fuddsoddi mewn prosiectau ailgoedwigo neu ailwylltio, ceir trydan ta hydrogen? Beth am bolisi newid, o'r bwyd 'dan ni'n fwyta, i'r ceir a'r bysiau 'dan ni'n ddefnyddio, i'r dillad 'dan ni'n wisgo? Dyma newid aruthrol i gymdeithas, ac mae'n bwysig bod y newid hwnnw yn un teg sydd ddim yn gadael neb ar ôl. Ar drothwy'r chwyldro gwyrdd, dyma amser i droi y targed o net zero yn gyfle i siapio Cymru, y Gymru newydd, y'ch gwlad chi. Heb os, mae'r byd yn newid, ac felly mae gan Gymru ddau ddewis. Ymateb heddiw i greu polisïau blaengar hir-dymor gwyrdd, neu ymateb yn rhy hwyr ac wynebu colledion cymdeithasol, economaidd ac amgylcheddol aruthrol. Do, mi wnaeth Cymru chwarae rhan ganolog yn y chwyldro diwydiannol canrif a hanner yn ôl. A wnaeth Cymru elwa o hynny, ta ai gwledydd eraill a wnaeth elwa? Heb os, mae'r chwyldro gwyrdd yn mynd i ddigwydd, ac mae gan Gymru y potensial i chwarae rhan blaengar eto. Ydych chi am adael i hanes ailadrodd ei hun? Diolch i chi am godi'ch llais a phrotestio, ac oherwydd hynny, mae Cymru wedi cymryd y cam cyntaf ar ei siwrne tuag at net zero erbyn 2050. Ond mae llawer mwy o waith i wneud erbyn hynny. Ac felly, dyma gyfle i chi fynd â'ch llais gam ymhellach, a hynny i'r blwch pleidleisio. Cofiwch, defnyddiwch eich pleidlais ar Fai y chweched i greu y Gymru newydd. Diolch enfawr i Erin Owain fyna. Fyna mi soniodd Erin am rhai o'r opsiynau o sut i daclo newid hinsawdd, diwydiannau gwyrdd, egni niwclear, ailgoedwigo, ceir trydan a cheir hydrogen, mae'n ddrwg gen i. Be fysech chi yn hoffi gweld y llywodraeth nesaf yn ei wneud i daclo newid hinsawdd? Cofiwch, cysylltwch gan ddefnyddio'r hashnod hashnod ni bia'r dewis. Lan yn nesa, mae gennym ni Lloyd Warburton. Mae Lloyd yn fyfyriwr yn Ysgol Penweddig yn Aberystwyth, lle dwi i, ac wedi bod yn rhedeg gwefan Coronavirus Cymru sy'n rhannu ystadegau dyddiol am y sefyllfa coronavirus yng Nghymru. Fel dych chi gyd yn gwybod, mis nesaf ar y chweched o Fai, bydd pobl ifanc 16 ac 17 mlwydd oed yng Nghymru yn cael cyfle i bleidleisio mewn etholiad cenedlaethol am y tro cyntaf. Felly, pam ydy hwn yn beth bwysig? Wel, yng Nghymru, rydyn ni'n cael cyfle i bleidleisio mewn etholiadau i'r Senedd ac i gynghorau lleol, a bydd yr etholiadau i'r cynghorau yn digwydd blwyddyn nesaf yn 2022 yn mis Mai hefyd. Ond hwn yw cyfle, yr unig cyfle i ni fel pobl ifanc am 5 blynedd i bleidleisio. Yr etholiad nesaf yn 2026, mae'n bosib bydd, wel, byddwn ni yn ein 20au, felly yn pleidleisio mewn pob etholiad gobeithio. Ond mae'n bosib hefyd bydd lot o bobl yn oed ni wedi gadael Cymru ac yn pleidleisio mewn etholiadau eraill, er enghraifft mewn Lloegr neu'r Alban neu ble bynnag dyn ni'n mynd i symud i. Mae hwn yn gyfle unigryw i ni fel pobl ifanc i bleidleisio ar y pethau sy'n bwysig i ni yn penodol, er enghraifft ysgolion, pethau cymdeithasol, ac yn enwedig yr amgylchedd ar hyn o bryd. Felly mae llawer o opsiynau ar y bwrdd, mae gan pob plaid syniadau gwahanol, ond dyma'n cyfle ni fel pobl ifanc i dewis un a dweud rydyn ni'n cytuno gyda hwn a rydyn ni eisiau i'r bethau mae'r maniffesto nhw yn dweud i ddigwydd, sy'n wych oherwydd sa i'n credu bod llawer o gwledydd eraill o gwmpas y byd yn wneud hwn i unrhyw un sydd dros 18 mlwydd oed. Rwy'n gwybod mae'r Alban yn ers 2014, ond dydy Lloegr ddim, dydy Gogledd Iwerddon ddim, a sa i'n credu bod llawer o gwledydd o gwmpas y byd yn Ewrop neu Gogledd America yn chwaith, felly cymrwch mantais ar hwn. Mae'n bwysig ac mae'n arbennig i ni fel Cymru bod gen ni'r cyfle i bleidleisio fel pobl ifanc. Hyd yn oed os nad yw'r ysgolion, amgylchedd a pethau cymdeithasol yn bwysig i chi, dyma'ch cyfle chi hefyd i siarad ac i ddweud hwnna. Mae'r plaid chi'n pleidleisio drostodd yn gwneud pethau gwahanol. Mae gyda nhw blaenoriaethau gwahanol, felly pleidleisiwch ar rheina, peidiwch â methu pleidleisio jyst oherwydd bod y pleidiau'n ffocysu ar y pethau anghywir i chi. Mae, pob, mae gan pob plaid set o bolisïau ac rwy'n siŵr i pawb ifanc mae o leiaf un plaid yn dweud beth ydych chi'n meddwl hefyd. Felly does dim esgus i chi methu pleidleisio. Mae hwn yn rhywbeth bwysig iawn. Mae'n wneud yn glir i y gwleidyddion ac i bobl hŷn bod pobl ifanc eisiau pleidleisio. Mae pobl yn gwneud y dadl, wel, sa i'n credu bod pobl ifanc mor politically engaged â pobl hŷn, sydd falle'n wir, ond dyma'n cyfle i brofi nhw'n anghywir. Felly pleidleisiwch mis nesaf a dwedwch wrth pawb arall sy'n dweud na dylen ni bod ni eisiau pleidleisio, rydyn ni angen pleidleisio, ac rydyn ni yn edrych ymlaen at dyfodol newydd i Gymru. Oedd Lloyd yn sôn fyna, mae Cymru yw un o'r gwledydd cyntaf i ddod â'r oed pleidleisio lawr i 16. A mae hwnna'n wir, dim ond tua dwsin o wledydd eraill sydd wedi gwneud hyn. Ydy hynna'n rhywbeth chi eisiau gweld mwy o wledydd yn ei wneud? Mae, os gyda ni unrhyw ymatebion wedi dod ar Twitter yn siarad am... O, mae, mae neges yn dod yn dweud mor falch bod pobl 16, 17 oed yn cael y cyfle i defnyddio eu llais mis nesa. Mae'n meddwl yn bwysig i ni gyd cofio i fynd i pleidleisio. Sdim amser hir 'da ni nawr tan bod e'n cau i gofrestru. Edrych ymlaen i'r cynhadledd ni fi ar dewis. Diolch Cai am hwnna. Mae y siaradwr nesaf yw Gwenllian Rhys, a mae hi newydd droi'n 18, a mae hi'n aelod o wrthryfel difodiant. Mae hi wedi dweud, i mi, mae'r etholiad yma yn gyfle i flaenoriaethu nid yn unig cyfiawnder yn y system gyfreithiol, ond hefyd cyfiawnder hinsawdd ac ecoleg. Pleidlais. Ar y chweched, y wawr yn grynedig ar arwyneb afon. Gobaith disglair yr haul, tân oer y bore buddugol. Cenhedlaeth yn cyrraedd at gatiau democratiaeth. Sut anrhydedd ydyw i fy mendithio am hawliau dynol? Sut garedigrwydd i ddatglymu fy nhafod? Parchwch fy hawl i fod yn ddiolchgar ond dig. Nid chwedl yw democratiaeth bellach. Nid cist bleidleisio sydd ar ddiwedd yr enfys. Ni talaf bellach gwaed ac aer am gael fy ngair a glendid aur. Ni arhosaf yn dawel am y glaw. Awn i'r afael â'r llofrudd fodern sy'n cuddio yn yr exhaust, yng nghorneli dirmygus cegau gwleidyddion, yn gwynion llygaid ein plant. Ar y chweched, corn simdde pwerdy, mwg mewn bwa o'r ddaear i'r nef, o'r uffern. Ocsid nitraidd a'r belryndod farwol rhwng car a chorff. Sigarennau'r ganrif newydd yn crygu lleisiau'n babanod. Ers pryd ydy asthma'n etifeddiaeth derbynnol? Mae'n bryd camu trwy'r drych, a throi'r byd ben-i-waered. Er, yn fy nghanol o hyd, nid Alice ydwyf, ond Ella. Yn tagu ar ronannau llwch, lladron bychain bywyd, llechwyr yr ysgyfaint. Mae'n bryd cofio, mai coedwig yw ein gwythiennau, a chylchedwaith ymennydd. Mae pridd yr ydym, a phridd yr aroswn, ac mae afon yw ein cymdeithas, llif dragoeddol sy'n ymlwybro i ba le bynnag y mynnwn. Diolch enfawr i Gwenllian am y cerdd ffantastig yna. Oedd e'n really twtsio calon fi, i fod yn deg. Lan nesa, mae gennym ni Zara Arami, sy'n newyddiadurwr o ITV Cymru a hefyd Hansh S4C. Helo, Zara dwi. Dwi'n newyddiadurwr i ITV Cymru a i Hansh S4C. A dwi yma i siarad amdan wleidyddiaeth yn yr oes digidol. Sydd ddim mor boring a mae'n swnio, dwi'n gaddo. Obviously, mae gwleidyddiaeth 'di bod rownd ers sbel, ond petai chi'n gofyn i fi blynyddoedd yn ôl os o'n i'n berson gwleidyddol, 'swn i fel, who, me? Political? Surely not. Ond dwi 'di dod i ddeall bod fi'n ymwneud â gwleidyddiaeth lot mwy na oeddwn i'n meddwl. A dwi'n siŵr bod chi hefyd. O Gen Y i Gen Z, da ni gyd wedi ymwneud â gwleidyddiaeth mewn un ffordd neu'r llall. Os 'di o'n rhannu infograffeg ar Instagram neu'n retweetio rhywbeth ar Twitter, mae gwleidyddiaeth mewn rhyw ffordd wedi mynd yn mainstream. Dros y blwyddyn dwytha, da ni wedi gweld pŵer cyfryngau cymdeithasol, os 'di o'n achosion o anghyfiawnder, creu deddfau, neu dal gwleidyddiaeth neu gwleidyddion yn atebol. Mae'n genhedlaeth ni isio sbarduno newid. Da ni'n gweld hyn trwy'r ffordd da ni'n rhannu petitions, cynnal protestiadau, a'n defnydd ni o social activism, yn gwneud siŵr bod gwleidyddiaeth yn gwrando ar ein llais ni. Ac os da ni'n licio fo neu ddim, mae gwleidyddiaeth yn effeithio ar bob un o'r pethau yma. Pan o'n i o'r oedran pleidleisio, do'n i'm yn rili gwybod be oedd gwleidyddiaeth, heb sôn am gwybod sut i ymwneud â fo ar gyfryngau cymdeithasol. Oedd dim hynna oedd fi a mêt fi'n rili trafod ar MSN a Bebo. Ie, dwi yn hyn. Ond erbyn heddiw, mae cyfryngau cymdeithasol wedi dod yn gartref i lot o wybodaeth, a mae gwleidyddiaeth yn ei chanol hi. Mae Twitter efo 353 miliwn o ddefnyddwyr yn bresennol, a Instagram efo 1 biliwn o ddefnyddwyr yn rhyngwladol. A pa oedran sy'n ymwneud â'r apps yma yn fwyaf aml? Ni, y pobl ifanc. Fel dan ni'n gwybod, mae'r byd digidol yn newid trwy'r amser, a mae trends yn dod i'r golwg bob 5 munud mae'n teimlo. So, dio ddim yn sioc bod y cenhedlaeth yma wedi addasu'r ffordd dan ni'n derbyn newyddion a gwleidyddiaeth. So mae gwleidyddiaeth allan 'na, ond ydi o yn ddigon dealladwy? Dros y wythnosau dwytha dwi 'di bod ar bach o mission, yn siarad efo pobl ifanc ledled Cymru amdan pleidleisio am y tro cynta. A er bod nhw'n absolutely gassed bod nhw'n cael pleidleisio am y tro cynta, maen nhw'n deud bod diffyg addysg ag wybodaeth allan 'na ar sut i wneud a be yw gwleidyddiaeth. So, Sara, sut alla i cael adnoddau dysgu amdan wleidyddiaeth heb y bits boring, heb y jargon a'r party politics? Yn 2019, lawnsiodd Hansh Hansh Dim Spin, sy'n platfform newyddion digidol sy'n byw ar Instagram, Twitter a hyd yn oed TikTok, yn benodol i torri trwy'r crap ac i ddod â'r gwybodaeth pwysig i chi. Way back when, o'n i'n un o'r newyddiadurwr oedd efo'r tasg enfawr i wneud yr etholiad cyffredinol yn 2019 yn cŵl. Neu'n dealladwy, o leia. Rŵan, dwi wedi pasio'r baton ymlaen i Maya a Lloyd, fydd yn dod â gwybodaeth amdan yr etholiad y Senedd i chi. Allwch chi ddisgwyl how-tos, explainers a minifestos, sydd essentially yn manifestos heb 50 plus o dudalennau a paper cuts. So wrth i nhw wneud y legwork i gyd i chi, allwch chi eistedd yn ôl, sgrolio drwy'ch ffôns a jyst ymlacio. Ond unwaith da ni yn ffeindio platfform gwleidyddol da ni'n licio, Sut wedyn 'da ni'n gwneud yn siŵr bod y gwybodaeth yna yn dod o ffynhonnell dibynadwy? Mae hynny hollol fyny i chi. Ond mae'n bwysig, gyda fake news yn wastad yn ffeindio'i ffordd mewn i'n newsfeeds ni, bod ni'n gwybod yn union lle mae gwybodaeth yma yn dod o. So meddyliwch, ydw i'n trystio y ffynhonnell yma? Ydy'r platfform yma yn ddidduedd ac yn deg? Ble mae'r gwybodaeth 'ma'n dod o? A pwy sy'n rhannu'r gwybodaeth 'ma ac mewn pa cyd-destun? Os mae'n helpu chi i wybod, mae gyfrifoldeb a'r cwmnïoedd newyddion yn gynnwys y rhai sy'n creu gwybodaeth i socials i fod yn hollol ddi-duedd a'i rhoi sylw teg i pob phlaid yn ystod etholiad. A mae'r gwybodaeth maen nhw'n defnyddio yn fwy na tebyg yn dod o ceg y ceffyl, so dych chi eitha saff yn fan'na. So rŵan 'da ni'n gwybod ble a sut i ffeindio adnoddau ar-lein a sut i wneud yn siŵr bod nhw'n legit. So mae lawr i chi rŵan, mae'n amser i chi droi retweet mewn i realiti a lleisio eich barn chi ar y chweched o Fai. So rhannwch, dilynwch a hoffwch gwleidyddiaeth. Ond cofiwch bod croes yn y blwch yn lot bwysicach na tic wrth eich enw. Diolch i Zahara am y fideo yna. Y cwestiynau mae hi'n gofyn yw, ydy gwleidyddiaeth digon glamorous a chyffrous? Ydy gwleidyddion hyd yn oed yn deall cyfryngau cymdeithasol? A sut i gyrraedd y platfforms mae pobl ifanc yn eu dilyn a'u defnyddio? Uh, nesaf mae gyda ni Megan, a mae Megan yn dod o Gyrdydd, yn 28 mlwydd oed ac yn gweithio fel swyddog cydraddoldeb a chynhwysiant anabledd i Anabledd Cymru. Mae chefndir yn cynnwys gweithio yn y celfyddydau, yn enwedig uh, celfyddydau cymunedol ac fel actor anabl. Mae Megan yn angerddol bod y celfyddydau yn agored i bobl o bob cefndir ac yn gweithio tuag at sicrhau cydraddoldeb i bobl anabl. Heia, enw fi yw Megan a dwi yma i ymateb i'r cwestiwn pam pleidleisio. So, i fi, i bod yn amlwg, dwi yn meddwl bod yr ateb yn gallu bod yn un weddol syml. Pam yn bersonol dwi'n dewis i bleidleisio a pam dwi'n meddwl ddylse pobol eryll sydd efo'r cyfle bleidleisio yw oherwydd bod gennyn ni'r hawl. Ma' gennyn ni'r hawl i ca'l barn ar y dyfodol fyddwn ni'n rhan ohono a ca'l effaith ar sut ma'r gwlad 'dyn ni'n byw yno yn cael ei siapio. Fel rhywun sy'n hunaniaethu fel menyw ifanc, fel person anabl a fel rywun sy'n rhan o'r gymuned LHDT dwi'n gweld pwysigrwydd i fi fy hun lleisio fy marn ar sut dwi moyn i i dyfodol Llywodraeth Cymru edrych. Oherwydd trwy wneud hyn dwi'n gallu trio sicirhau bod y plaid sydd yn pŵer, yr un sydd yn t'mod reoli sut 'dyn ni'n byw ein bywyde yn my- ma'n myn' i bod yn un sy'n cefnogi a cynrychioli yym fi ac yn ymdrechu tuag at cydraddoldeb a cynhwysiant sy'n myn' i alluogi fi a caniatáu fi byw bywyd sy'n gyfartal â bobol eryll yn y gymdeithas. A dyma'r dyma be' ma'r pŵer o pleidleisio yn gallu neud. Mae'n gallu roi'r cyfle i chi ca'l barn ar sut ma'r llywodreth yn myn' i edrych a os ma'n un sy'n myn' i cefnogi a ymdrechu tuag at y pethe sy'n t'mod rydych chi'n credu yno. I fi dwi'n hefyd dwi'n dod o cefndir creadigol so ma'r celfyddyde'n rhywbeth pwysig i fi oherwydd ma' wedi siapio'r person t'mod rydw i heddiw a dwi'n meddwl bod y celfyddyde'n rw- rhywbeth sy'n mor bwysig i roi'r cyfle i pobi- pobol mynegi eu hun mewn ffyrdd anghonfensiynol. Ma' hefyd yn roi'r cyfle i pobol dysgu mewn ffordd gwahanol a hefyd yn gallu helpu gyda iechyd meddwl pobol. Ma' 'na lot o bethe lot o positives yym sy'n gallu dod allan o y celfyddyde'n bod yn rhan o bywyde pobol. A dyna'r dyma rwbeth dwi'n teimlo angerdd droso ma' pob- ma' pawb efo rwbeth t'mod ma' nw'n teimlo'n angerddol droso a ma' n'w moyn fod yn un o'r pethe sy'n cael ei blaenoriaethu pan bod cyllid yn cael ei dosbarthu. A trwy a trwy t'mod eto trwy pleidleisio dyma sut 'dyn ni'n gallu ca'l effaith trwy roi barn ni ar y pethe yma dyma sut 'dyn ni'n gallu ca'l effaith ar yym sut bod y pethe ni'n angerddol drosto yn cael ei effeithio. Felly i fi pam pleidleisio yw rydych chi efo'r hawl i dewis pa dyfodol rydych chi moyn bod yn rhan ohono. Diolch enfawr fyna i Megan. Mi oedd Megan yn sôn yn fyna, mae be sy'n gyrru hi ydy'r peth mae hi'n angerddol amdano, sef y celfyddydau. Be ydy'r peth yna dwyt ti'n angerddol drosto fo, sy'n gyrru chdi fwy na dim byd arall? Dyna'r lle mwyaf pwysig i ddechrau os ydych chi'n gofyn pwy i bleidleisio drosto. Nawr mae gennym ni Cai. Cân gan Cai yn sôn am thema o bleidleisio ac yna dewis sut rydym yn byw a pwysau ein dyfodol. Ar diwedd y diwrnod, mae'n mwy na darn o bapur, ein dyfodol yw e pan dyn ni'n pleidleisio. Mae Cai yn artist o Ben y Groes yn Gwynedd. Cafodd o ei dricio i ddysgu gitar a mae o wedi rhyddhau EP a sengl newydd yn ystod y 5 mis diwetha. Mae'n disgrifio ei fiwsig fel sŵn gwlyb sy'n eistedd rownd genres bedroom slash dream pop sydd yn swnio'n delfrydol. Popeth yn glân yn ein meddwl, heb fraint i gytuno â chdi. Mor syml â darn o bapur, rhyn pwyso a dyfodol ni. Od bo ni'n cael y dewis, dyma fo wedi diweddaru. Effaith sŵn ar ein presenoldeb, dyma ffaith i ni gael y newid. A mwy na darn o bapur, opsiynau mwy eglur. Dewis ein lefelau, mynd ymlaen at y ffyrdd, lle bynnag ni'n mynd. Ni sy bia'r dewis, dyna ni gyd yn poeni. Dyna ni'n anelu am dyfodol ni, dyfodol ble rydym ni'n clywed yn rhydd. Mae rai yn gwrthod y syniad, ond does dim byd gwell am gael dewis sut da ni'n byw. Mwy na darn o bapur, opsiynau mwy eglur. A mwy na darn o bapur, opsiynau mwy eglur. Mwy na darn o bapur, opsiynau mwy eglur. A mwy na darn o bapur, opsiynau mwy eglur. Diolch i Cai am y gân yna a hefyd am y fideo. Mae Cai a Gwenllian a Hedydd sy'n dod hwyrach ymlaen wedi cael eu comisiynu i ymateb yn greadigol i Ni Biau'r Dewis. A cofiwch hefyd, os chi eisiau cymryd rhan yn y drafodaeth, defnyddiwch yr hashtag fel bod ni'n gallu rhannu nhw ar y sgrin. Nesa mlaen, Mani, yw Meddwl, a dyma'r wefan i gael cefnogaeth, gwybodaeth a phrofiadau iechyd meddwl, a hyn i gyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Rydyn ni'n gwybod bod materion iechyd meddwl yn bwysig i bobl ifanc, rydych chi wedi dweud hynny wrthyn ni dro ar ôl tro. Llywodraeth Cymru sy'n gyfrifol am gwasanaethau iechyd meddwl yng Nghymru ac mae, felly mae etholiadau'r Senedd yn holl bwysig wrth ystyried pa fath o wasanaethau sy'n mynd i fod ar gael i'r bobl sydd eu hangen. Falle taw chi yw hynny nawr neu yn y dyfodol neu aelod o'ch teulu neu ffrind. Y peth pwysig yw bod y gwasanaeth sydd yna yn addas ac yn gweithio i chi pan i chi angen e. Llywodraeth Cymru sydd hefyd yng, yng, yng ngofal addysg, ac mae lles yn mynd i fod yn rhan ganolog o addysg o dan y cwricwlwm newydd sydd i ddod yn 2022. Rydyn ni'n falch fod llawer mwy o bobl yn siarad mewn iechyd meddwl yn y blynyddoedd diwethaf, ac mae pobl ifanc wedi chwarae rhan bwysig iawn yn y newid agwedd hwn. Gyda'r etholiad hwn, dyma gyfle arall i chi ddylanwadu ar y drafodaeth ar iechyd meddwl. Gyda chi, mae'r grym i newid agweddau tuag at iechyd meddwl. Mae gennych chi'r hawl i bleidleisio, ac mae eich llais yr un mor bwysig â llais unrhyw berson arall. Ydych chi'n ei gweld hi'n anodd neu'n aneglur sut i gael mynediad at wasanaeth iechyd meddwl, neu yn ansicr pa gymorth sydd allan yna ar gyfer eich anghenion chi? Ella bod gennych chi gwnselydd ar gael yn eich ysgol neu goleg, ond yn poeni sut fath o ddarpariaeth fydd ar gael wedi hynny. Yn anffodus, yn amlach na pheidio, mae rhestrau aros am help proffesiynol yn hir, ac yn hirach fyth os dach chi eisiau cymorth drwy'r Gymraeg. 'Di hyn ddim yn iawn, ac mae angen symleiddio'r broses o dderbyn help, a chael system lle does neb yn cael eu troi ffwrdd. Mae angen gwasanaethau mwy hygyrch, boed hynny'n fwy o adnoddau ar-lein, mwy o gwnselwyr dwyieithog, canolfannau lle all bobl alw heibio, ac ati. Wrth bleidleisio ar Fai'r Chweched, dach chi'n rhoi gwybod i Senedd Cymru bod hi'n angenrheidiol bod gwasanaethau iechyd meddwl safonol ar gael i bawb, be bynnag eu sefyllfa. Mae gan bawb iechyd meddwl, a mae gin bawb yr hawl i dderbyn help. Mae derbyn gwasanaethau iechyd meddwl drwy gyfrwng Gymraeg yn gallu bod yn anodd, ac mewn rhai ardaloedd, yn amhosib. Ond, mae derbyn gwasanaeth o'r fath drwy gyfrwng iaith gyntaf yn hanfodol ac yn fater o angen ac nid o ddewis. Mae gorfod derbyn gwasanaethau iechyd meddwl drwy gyfrwng eich ail iaith yn wasanaeth eilradd, ac yn gallu cael effaith andwyol ar eich triniaeth chi. Mi all eich rhwystro chi rhag mynegi eich hunan yn glir, a rhag datgelu popeth sydd angen i chi ei ddatgelu. Mi all hefyd effeithio ar eich hyder chi yn y gwasanaeth, ac ar eich gallu i adeiladu perthynas therapiwtig iach efo'r person sy'n darparu'r gwasanaeth. Mae'n hen bryd i wasanaethau ieithyddol addas fod yn flaenoriaeth i Senedd Cymru, ac mae'n holl bwysig eich bod chi'n defnyddio'ch pleidlais i gyfathrebu hynny hefo Senedd Cymru ac i fynnu gwell ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Neges hynod o bwysig yn fan'na am bwysigrwydd cael gofal iechyd meddwl yn dy iaith gynta. Beth yw'r neges hoffech chi ei roi i'r blaid fydd yn ennill am anghenion iechyd meddwl bobl ifanc? Mae gen i fan hyn ar trydar, mae ffrind yn dweud mae cân Cai am fod yn stuck yn fy mhen am fisoedd, lyfio fo. Fi hefyd. Lan nesa, mae gennym ni Tallulah, felly myfyriwr o Gogledd Cymru i Tallulah, sydd yn astudio ym Mhrifysgol Caergrawnt ar y foment, gan ffocysu ar ieitheg a theori rhywedd. Mae Tallulah yn rhan o collectif ffeministiaidd annibynnol a elwir yn patriarchaeth, sy'n cael ei redeg gan artistiaid a ysgrifenwyr o Gymru, wedi ymrwymo at addysgeg ryddfrydol, mae ethos patriarchaidd yn cynnwys cymuned, cyfiawnder a llawenydd. Helo, fi yw Tallulah a heddiw dwi am drafod defnyddio dy bleidlais mewn modd ystyrlon, cyd ofal a chyfiawnder cymdeithasol. Fel y dwedodd yr ysgrifennwr ac eiriolwr Audre Lorde, Self-care is an act of political warfare. Nawr, mae'n bwysig i nodi, pan dwi'n trafod hunanofal, mae hyn yn y bôn yn golygu hunangadwraeth, yn benodol yn ystod hinsawdd gwleidyddol newidiol neu gythryblus. Fedrwn ni weld gwreiddiau gwleidyddol ac athronyddol y cysyniad o hunanofal yn yr ugeinfed ganrif, yn benodol o fewn actifaeth ffeministaidd, yn ogystal â'r frwydr dros hawliau sifil. A sut mae'r cysyniad 'ma 'di cael ei hanwybyddu yn aml o fewn sgyrsiau gwleidyddol y prif ffrwd. Yn benodol ar gyfer pobl sydd ar yr ymylon o fewn y gymdeithas ac yn profi exploitation systemig a sefydliadol. Mae hunanofal yn hynod o bwysig pan ddaw hi at gyfranogiad gwleidyddol. Un rheswm dros hyn yw'r ffaith ei fod hi'n cael ei ystyried fel gweithred radical ar gyfer llawer o unigolion, oherwydd nid oes gan bawb y fraint i ymarfer hunanofal a chadwraeth. Felly, er ei bod hi'n hawdd meddwl am hunanofal fel rhywbeth sy'n edrych tuag i mewn neu'n ddi-baid, mae'n bwysig i ni gofio bod hi'n gallu bod yn weithred cymunedol. A heddiw mwy nag erioed mae blaenoriaethu hunanofal a gofal ar y cyd yn hanfodol o fewn unrhyw fudiad cyfiawnder cymdeithasol mewn gwirionedd. Yn fwy na hynny, gall hi fod yn fath o wrthwynebiad, gall hi fod yn fynegiant o ewyllys wleidyddol ar y cyd neu strategaeth hyd yn oed ar gyfer mudiad actifaeth. Nawr, o'n i eisiau dechrau hefo'r thema 'ma o ofal, oherwydd 'swn i'n deud bod hyn yn rhywbeth allweddol o bwysig i ystyried pan ddaw hi at ddefnydd yr bleidlais. Mae angen i ni gysidro pwy yn union y mae'r blaid dach chi'n cefnogi neu'n meddwl cefnogi am weithredu neu wedi bod yn gweithredu dros. O fewn theori trefniadaeth, organisational theory, mae cyd-gymorth a chyd-ofal yn gyfnewidfa wirfoddol o adnoddau a gwasanaethau er budd pawb. Nawr, mae prosiectau cymorth cyd-fuddiannol yn fath o gyfranogiad gwleidyddol, lle mae pobl yn cymryd cyfrifoldeb am ofalu am ei gilydd yn ystod amodau gwleidyddol newidiol. Nawr, y rheswm bod fi'n trafod hyn yw i bwysleisio'r pwysigrwydd o seilio dy bleidlais nid yn unig ar dy brofiad byw personol, ond i ystyried profiadau pob carfan o unigolion o fewn y gymuned. Dyma un ffordd o ddefnyddio dy bleidlais mewn modd ystyrlon a gweithredol. Mae hi hefyd yn bwysig i ystyried natur, addysg a rhannu adnoddau o fewn yr hinsawdd gwleidyddol heddiw. Nawr, o ganlyniad i natur gormesol ein sefydliadau trefniant a system ar y cyfan, mae mynediad at addysg ac adnoddau er mwyn ymarfer cyfranogiad gwleidyddol yn hierarchaidd ei naws. Felly, mae cysylltu gofal a chyfiawnder cymdeithasol hefo addysg yn rhywbeth dylswn ni wneud. Fedrwn ni mond gwirioneddu cyd-ofal a chyfiawnder cymdeithasol os 'dyn ni'n ymarfer rhannu adnoddau. Er enghraifft, drwy rannu adnoddau addysgiedig a blaenoriaethu'r gymuned. Mae'r theori sy'n cael ei alw'n liberatory pedagogy yn dod fewn i hyn, sef y theori bod angen i addysg bod yng ngwasanaeth i'r bobl, ac yn ei gyfarwyddo ei hun i wasanaethu anghenion adeiladu cymunedol y bobl. Fedrwn ni gysylltu'r theories 'ma o'r fath hefo sut i ystyried a defnyddio dy bleidlais drwy gydnabod bod angen meddwl yn fwy penagored a meddwl am fwy na jyst ti dy hun fatha unigolyn. Dwi'n meddwl mae'r ffaith ein bod ni'n cael yr hawl i bleidleisio fel pobl ifanc heddiw yn yn sefydliad rili exciting o fewn hanes gwleidyddiaeth Cymru. Felly mae'n rhaid i ni fanteisio ar y cyfle 'ma er mwyn i ni allu gweld pobl sydd yn gynrychioladwy o fewn y Senedd o'r Cymru 'dan ni eisiau gweld heddiw. Oedd neges bwerus fan'na am bwysigrwydd o gofalu am ein hunain a gofalu am ein cymunedau ni hefyd. Yym, fi'n gwybod yn gloi bod gan Tallulah yym cyfr- Instagram @patriarchaeth, felly mae'n werth dilyn hwnna. Fi'n gwybod fi'n dilyn e, maen nhw'n rhannu lot o pethe diddorol yym ar ar yr un thema os chi isie rannu. Yym, ma' tweet fan hyn yn dweud "Mae'n amser i chi droi retweets mewn i realiti." Yym, nesa ma' gyda ni Hedydd, ma' fe wedi cael ei gomisiynu hefyd, yym, a ma' fe'n gyfarwyddwr o Ddyffryn Nantlle, sy'n hoffi bod yn greadigol mewn lot o feysydd gwahanol, yn cynnwys ysgrifennu. Aeth yr haul i fyny eto fel y disgwyl, yn drifflith drafflith rywsut y tro hwn gyda ti yn y byd. Ac yna, o'r cryd fe dyfaist, blaguro a prifio ac ymestyn dros ddyddiau a blynyddoedd, yn camu o un i'r llall gan ddysgu a datblygu dy enaid pitw pwysig. Degawd a hanner yn ddiweddarach yn farn unigryw, yn lygaid unigolyn ar fywyd. Fe gymais dy fyd a'i ffurfio fel clai gan mai chdi oedd bia'r dewis. Ac wrth oresgyrn dy arddegau fe dorchais dy lewys gan sylwi ar dy fyd yn fflachio a cracio i uffern, yn gweiddi a sgrechian gan redeg lawr y stryd, y dynion yn eu siwtiau'n rhwygo'u cynefin gan symud ymlaen i'r arian newydd. Penderfynais di herio'r lladd-dai gan mai chdi oedd bia'r dewis. I godi dy lais, diddyma'r trais drwy dy dafod a dyma ti'n chwilio am ateb i newid y byd a helpu'r claf o'i wely i sefyll unwaith eto. Ffeindiais dy ateb mewn adseinio dy baradwys, drwy ymladd am degwch, drwy wella a dyfrio y cnydau gwan. Dyma dy ateb i roi y bai gan mai chdi oedd bia'r dewis. Erbyn hyn, 12 mlynedd ar y byd, a wedi darganfod nad wyt ti'n rhydd i'w newid, gan fod profiadau heb henaint ar ei ben ddim yn werthfawr meddan nhw, gan mai eu byd nhw yw'r un maen nhw'n treisio a pleidleisio i gadw mewn cadwyni. Meddan nhw fod ein byd ni mond yn fyd i'r rhai gan mai nhw bia'r dewis. Ar fachlud plentyndod fe ddaeth gwawr newydd. Am unwaith, gobaith i'r pridd a mwd a droediwn bob diwrnod, a lle roedd gwawdion awr gwanwyn i'n barn a'n gwerthoedd. I greu y byd rydym eisiau ei fabwysiadu, a'i ddal yn dyner a balch. Sicrhau fod y dioddefaint yn llai gan mai ni bia'r dewis. Waw, am cerdd gyfeilgar. Dwi'n credu nes i blincio unwaith ond gwylio hwnna. Ffantastig, Hedydd. Diolch enfawr i bob un o gyfranwyr ni heno a hefyd i'r noddwyr, sef Joseph Rowntree Reform Trust a UK Democracy am ariannu. Mae croeso i bawb sy'n gwylio i gario mlaen gyda'r trafodaeth wrth defnyddio'r hashnod, hashnod ni bia'r dewis. Ie, yeah, neges cyflym cyn gorffen yw ma' ni'n edrych am pobl 16 ac 17 mlwydd oed i gymryd rhan mewn grŵp ffocws, a mae'r prosiect Gwneud i Bleidleisiau 16 Weithio yng Nghymru yn chwilio am bobl ifanc i gymryd rhan mewn trafodaeth y grŵp ar gyflwyno pleidleisiau 16 yng Nghymru. Mae taleb gwerth 10 punt ar gael am cymryd rhan, so mae hwnna'n bonus. A bydd yr ymchwil yn help wrth weld sut ni'n gallu sicrhau pobl 16 ac 17 mlwydd oed yn cael eu cynnwys mewn gwleidyddiaeth yn y dyfodol. Felly, os mae gennych chi diddordeb, mae'r link yn cael ei rhannu ar y cyfryngau cymdeithasol o gyfrifon yr Urdd. A cofiwch hefyd i bleidleisio, i gofrestru bleidleisio. Os chi heb wneud yn barod, erbyn y 4 ar Ebrill, cyn i amser rhedeg mas, mae dim ond yn cymryd 5 munud, felly peidiwch anghofio gwneud hynny. A dyna ni. Diolch am ymuno gyda ni heno yma ar gyfer Ni Bia'r Dewis.